Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fazlikri Manugroho. Saya akan memberikan sedikit informasi dan sedikit tutorial bagaimana cara mencuci tangan yang baik dan benar. Oke, di era pandemi seperti ini kita dianjurkan oleh pemerintah untuk selalu menjaga kesehatan dan kebersihan kita yang dimulai dari hal yang kecil ya, misalnya mencuci tangan ketika kita bepergian atau pergi kemana saja atau keluar dari rumah, itu kita dianjurkan untuk selalu mencuci tangan kita ya. Contohnya seperti mau masuk ke mall, supermarket, atau yang sekiranya ramai. Nah, ketika sudah di rumah tuh, kita diwajibkan untuk selalu mencuci tangan. Mengapa harus mencuci tangan? Karena seluruh aktivitas kita dilakukan dengan tangan kita. Jadi ya kita harus mencuci tangan kita sebaik mungkin dan sebersih mungkin. Oke, saya memiliki beberapa tutorial atau tips yang sekiranya mungkin berguna untuk penonton. Oke, jadi yang pertama, eh, siapkan air mengalir, karena dengan air mengalir kita bisa lebih baik untuk dalam mencuci tangan ya, dan air mengalir lebih aman kiranya. Dan yang kedua, pastikan minimal cuci tangan itu 30 detik. Pastikan kita mencuci tangan itu di sela-sela tangan seperti ini, kita bersihkan kanan dan kiri, dan setelah kuku sini lalu balik sini, dan sebelah kiri juga kita gosok seperti ini dengan air yang mengalir. Oke, tanpa panjang lebar saya akan praktekkan. Oke, jadi pertama-tama siapkan air bersih mengalir melalui keran kalau bisa, lalu gosokkan tangan dan ambil sabun secukupnya, jangan terlalu banyak, lalu gosokkan dengan kedua tangan sela-sela jari hingga bersih. Tidak lupa balas telapak tangan dan tetap bersihkan sela-sela kuku juga agar hasil lebih maksimal. Dan jika sudah dirasa cukup, maka bilaslah tangan Anda dengan air bersih yang mengalir. Jika dirasa sudah cukup bersih, maka matikan air tersebut dan cari lap tangan. Itu tadi sebuah tutorial dari saya untuk mencuci tangan yang baik dan benar, kurang lebih seperti itu. Dan mohon maaf jika ada kekurangan, dan harapan saya adalah para penonton yang menonton ini bisa dengan mudah untuk mencuci tangan dan selalu mencuci tangan dengan rajin ya, agar kebersihan dan kesehatan kita meningkat ya. Sekiranya itu saja dari saya. Terima kasih dan sehat selalu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Genta Adi Chandra. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan suatu informasi dan juga tips cara atau perilaku kita saat sedang batuk atau bersin pada era sekarang ini. Seperti yang kalian tahu juga, belum itu saya ingin menjelaskan sebentar kalau cara atau skema penularan untuk virus COVID-19 ini sebenarnya paling sering ditemukan lewat droplet atau butiran air liur yang dikeluarkan oleh mulut saat kita sedang bersin atau sedang batuk gitu. Jadi droplet itu sendiri adalah suatu cairan yang berasal dari dalam mulut, atau bisa kita tahu sebagai air liur itu. Dan ukuran droplet itu ya termasuk kecil gitu. Berhubung dia kecil gitu, jadi pas kita bersin atau kita batuk itu tidak kelihatan oleh mata telanjang kita. Nah, oleh karena itu kita ada baiknya kalau kita mencegah droplet itu bertebaran di mana-mana saat kita bersin ataupun batuk dengan cara memakai masker. Itu salah satu cara yang paling ampuh untuk menekan penyebaran droplet saat kita batuk atau bersin gitu.
Tapi jika kalian tidak menggunakan atau sedang tidak membawa masker, itu cara yang harus digunakan saat kalian batuk atau bersin itu dengan cara memakai lengan bagian dalam bagian ini. Untuk pengaplikasiannya cukup sama seperti kita batuk atau bersin pada umumnya. Tempelkan lengan bagian dalam itu ke depan sini, ke depan area mulut, agar mencegah droplet untuk menyebar ke depan. Itu dengan kita menggunakan lengan bagian dalam itu bisa menekan penyebaran droplet saat kita batuk atau bersin itu ke area sekitar kita. Oh iya, dan juga saya himbau untuk teman-teman untuk selalu mencuci tangan setelah kalian bersin atau kalian batuk dengan air yang mengalir dan air sabun apapun boleh, sabun mandi atau sabun cuci piring pun bisa. Dan juga kalau misalkan teman-teman setelah memakai masker, itu alangkah baiknya kalau misalkan itu masker yang sekali pakai itu langsung dibuang ke tempat sampah. Dan jika teman-teman memakai masker yang kain seperti masker yang pada umumnya, itu diusahakan untuk selalu dibersihkan atau dicuci gitu loh teman-teman. Jadi untuk yang masker kain bisa dipakai secara berkala, tapi harus sering juga dicucikan atau dibersihkan. Oke, mungkin segitu aja tips atau informasi dari saya mengenai cara batuk atau bersin pada era sekarang ini. Jadi saya harap teman-teman bisa memahami dan mengaplikasikan ini kepada orang-orang sekitar agar mereka tahu bahwa salah satu penyebab, jadi semua orang bisa tahu atau paham jikalau virus ini tuh menular lewat droplet. Oke, mungkin segitu aja. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.